la nuit tombait sur la jungle. C'était une nuit sans lune et tout était sombre. Il faisait aussi très chaud et Mowgli trouva le parfum des fleurs si entêtant qu'il décida d'aller se promener du côté des marais. Il n'y était encore jamais allé. Par une nuit aussi sombre, il était doublement dangereux de s'y aventurer, car s'il tombait dans l'un de ces marais, une mort certaine l'attendait. Il n'y avait pas le moindre souffle d'air. Aucun bruit ne venait rompre le silence. Mowgli courait avec la légèreté et l'adresse d'un funambule. Seul, le froissement d'une brindille avertit Bagheera que son petit ami s'aventurait vers un territoire inconnu. Bagheera se glissa silencieusement dans les broussailles et suivit Mowgli à distance. Elle, au moins, pouvait voir la nuit, et une paire d'yeux valait mieux que rien du tout. Après avoir couru pendant près de 10 minutes, Mowgli s'aperçut soudain qu'il ne savait plus très bien où il était. Et comme il n'y avait pas d'étoiles, il n'arrivait plus à trouver son chemin. Peut-être était-il déjà au bord des marais. Au lieu d'avancer prudemment, Mowgli, pour la première fois de sa vie, fut pris de panique. Il se mit à courir comme un fou. Les feuilles et les branches lui fouettaient le visage et les lianes manquaient de le faire trébucher. Soudain, il sentit quelque chose de sombre qui le poussait. À cet instant, la lune apparut. C'est alors qu'il vit là, devant lui, les terribles marécages. À ses côtés se tenait Bagheera, qui venait de lui sauver la vie. Si tu t'aventures encore une fois dans le noir, petit homme, essaye de savoir exactement où tu vas. L'avertit-elle